But my hand is hurt. Yeah? It's okay? Yeah. If someone is happy, the better you taste the leaf, eh? Walk fast. Taimi mai pē polisi. ʻEku laʻā. ʻAlu, nasi ʻai fakalele. ʻO ia. We're getting there 10 minutes before we get here. Oh, 5 minutes. You okay, Vai? We're gonna move into the middle. Ke Malakai, na tanu ha Malakai. Daddy, look at the back. There's a lot of flowers. Sai pē ia, sai pē ia, lue pē moutolu ia, ʻoua te mou, lue, lue māmālie pē moutolu. Tuai mai pē, lue, lue māmālie pē. It's okay. them lah, make people. Tuku e ʻilo. Alai, alai. Ke ua ni. Fakatapu eni ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu eni ki he fale tapu ʻo Sihova. Fakatapu eni ki he kāseli mo e houʻeiki tauhi fonua. Fakatapu eni ki he mafu tōlotu mo haʻa matāpule. ʻI ai e fakatapu eni ki he pekia, ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. Fakatapu eni ki he fahu. Fakatapu eni ki he uitou, kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea. ʻE fakatapu eni ki he Sekelitali Vahefonua, kae ʻumaʻā e tauhi kolo, pehē ki he haʻa taki lotu. Fakatapu eni ki he ʻōfisa kolo. Tauhi kolo mo e kāingalotu Vaepopua. Fakatapu eni ki he maheni, kaungāmeʻa, kāinga ʻofa kotoa pē, kuo mou lava mai he ʻaho ni ke fakaʻekeʻeka e folau ko eni. ʻI ai e fakatapu eni ki he ʻŌfisi Palēmia mo e Puleʻanga. Pea fakatapu eni ki he talēkita ako, kae ʻumaʻā e siʻi kau faiako, nau lava mai he pongipongi ni, koeʻuhi ko e fakamāvae ʻe fai. Tomuʻa ke u fakataukei atu e ʻaho, tupu mei he fakataputapui ʻoku kei fakahoko ʻe he Puleʻanga pea mo e Potungāue Moʻui ʻi hotau fonua ni. Koeʻuhi ko e fokoutua lahi fakamāmani lahi, ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani, kae fakafetaʻi ko Tonga, naʻe ʻi ai e loa pea kuo lava matolona, ka ʻoku kei hao ai ʻa Tonga ni. Ko e lao ko ē ʻo e tuʻutuʻuni mo e fakataputapui kuo fai ʻe he Puleʻanga, ko e mita 1.5. Pea ʻoku loto e siasi ke fakaʻapaʻapaʻi ʻaupito e tuʻutuʻuni ʻa e Puleʻanga kae ʻumaʻā e Potungāue Moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he siasi fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku fakanounouʻi. Ko e hili pē ʻa e fakahohaʻa, pea fai e tauhinu. Pea ko e ʻosi e himi, pea fai atu e lau atu e lēsoni fakahāʻele. Pea ko e ʻosi e lēsoni fakahāʻele, pea ʻoange e faingamālie eni ʻe he ʻŌfisi Palēmia. Fakafofongaʻi mai ʻe Tenisi Tuʻiʻonetoa. ʻene fai ha ongoongo fekauʻaki mo e pekia. Pea ko e ʻosi ko ia, pea hoko atu e uitou, Sione Laasi Fonua, ʻa ʻene ongoongo mo ʻene manatu melie ʻi hono fuakava. Ko e ʻosi e ongoongo ko ia, fai atu haʻatau kiʻi malanga. Ko e ʻosi e malanga, fai atu haʻatau lotu. Pea ko e ʻosi ʻa e lotu, pea kelesi. Pea tau fai ʻaki ia. Ko e anga ia e ouau e ʻaho, fakamahinoʻi atu kiate kimoutolu ʻa e ouau te mau fakahoko atu ʻi he pongipongi ni, ko ia e fakatapu mo e fakataukei ʻo kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Ka tau kamata atu. ʻI he kamata ʻaki e ouau ʻi he meʻa fai ko e ngaahi Saame 102. Tau hiva ʻi he mitangofua 63. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi hono ngata ʻo hoʻo kovi ʻi lalo ni. 63 e himi, ko e mitangofua. Laumālie monūʻia kuo ke hokosi hono ngata ʻo hoʻo kovi ʻi lalo ni. Ko e ngaahi ʻaho tangi ʻi ho fuʻu mamahi. Kuo ʻosi ingoaʻamālie ke ke ʻalu koe. Ko e ngaahi kakai fuʻu taʻane. Ko ʻene meʻa fakatau ke ne foaki mai. Kātaki ka mou meʻa hē. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ʻa e laumālie ʻo hotau tokotaha, ko ia ʻoku mau tuku atu ai hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu, ki he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Kole eni kia Tefini Tuʻiʻonetoa, ʻo faingamālie eni ka hoko atu ʻa e tuʻutuʻuni mei he ʻōfisi ʻo e Palēmia fekauʻaki mo ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he talaʻofa kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Toki ʻosi hono aofaki e faifekau fakavāhenga Kolofoʻou, kae ʻatā muʻa pea mo e finemotuʻa tuʻa ni ke u totongi e fatongia ni. Ke fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa pea mo e ongoʻi fie kaungāmamahi moʻoni mei he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue, pea mo fakahoko atu ʻa e piokalāfi ngāue fakapuleʻanga ʻo Siʻi ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. ʻŌfisi ʻo e Palēmia, Nukuʻalofa, ʻaho 27 ʻo Nōvema 2021. Kia John Ross Fonua mo e kiʻi fānau. ʻApi ko Talaʻafaʻē, Hala Hēvani, Popua. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he Vunivalu ʻo loto tatau, ka ko e kafaongo naʻe falō mei loto ʻitāniti, pea tuʻu lā ʻi Kalevale ke fakamoʻoni ʻa e tala, naʻe ʻikai te ne haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia. Ko e sīpinga fisifisimuʻa ia ʻo e moʻui, naʻe lalanga ai ʻa e toʻo fatongia mateaki līʻoa naʻe fuesia ʻe Siʻi ʻIlaisaane Uatahausi Fonua. ʻOku ʻalo ua ia mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ke fakahoko atu ʻa e ʻoa ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. Kuo fonu he houngaʻia mo e ʻofa, pea pelu lā ai ʻa e Puleʻanga pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue he fie piki uma he matangi taka, kuo ne tupangi ʻa e fale ʻo e feohi pea mo e fale ʻo e nofo taimi. Pea neongo ko e mole lahi eni ki he fāmili, siasi pea mo e Puleʻanga foki, ka ʻoku ngalo kotoa ʻa e mamahi ʻi ʻi he melie ʻa e ola ʻo ʻene toʻofohe he fatongia. Moʻoni leva ʻa e lea ʻoku taka, ʻoku mafaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha tangitangi mo manongi ʻa hono ʻefinanga. ʻOku pehē ʻa e manatu melie, ka mo e manatu ʻofa ʻa e puleʻanga ki he fua fatongia ʻosi tiavelenga naʻe fuesia ʻe Siʻilai Saane Uatahausi Fonua, ʻo fakatatau ki heʻene piokālafi ngāue fakapuleʻanga. ʻI he ʻaho 11 ʻo ʻEpeleli 2011, naʻa ne kamata fakahoko fatongia ai ʻi he lakanga ko e tokoni faiako māʻolunga maʻu tipiloma ʻi he Tonga Side School, Main Campus, mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Naʻe hokohoko lelei mai ai pē ʻa ʻene fakautu mauku he fatongia mamafa naʻa ne fuesia ʻi hono fakafuo ʻa e kahaʻu ʻo e fonua ʻi he Tonga Side School ʻo aʻu ki he taʻu 2016. ʻI he 2017 ki he 2018, naʻa ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ʻi he Ako Māʻolunga ʻa Vavaʻu. ʻI he 2019, naʻa ne hiki atu ai ki he ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻi Houma, Tongatapu. ʻI he 2020 ki he 2021, naʻa ne toe foki mai ai ki he Tonga Side School ʻi he vaʻa longolongo, ʻo ne fakahoko fatongia ai ʻi he foomu taha mo e foomu ua. Naʻa ne fakamonū ʻa hono koloa ʻo fakahoko hono fatongia ʻi he funga ʻo ʻene ʻofa moʻoni mo e līʻoa he fanga kiʻi tofiʻa ʻa e ʻOtua naʻe fakamalumalu ʻiate ia. Ka ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomi ki he funga he manava. ʻI he ʻaho 22 leva ʻo Nōvema 2021, naʻe ongona ai ʻe he ʻōfisi ʻo e Palēmia kuo ʻahia ʻe he fuʻu māfimafi ʻa e ʻOtua ʻa e loto fale ni, pea holofa ai ʻa e pou tuliki ʻo e fāmili. Ko e ika puka ē kuo tofaki siʻene folau ki loto tatau, ke fū hono kava tuku he ʻalofi ʻo e hau. Ko e tala fakamamahi, pea ʻoku mātuʻaki ongo. He naʻe laukau, pea polepole ʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, pea mo e Tonga Side School, he tōnunga ʻo ʻene toʻofohe. Pea naʻe fakatauʻolunga ʻene fakahoko fatongia ʻo fofonga poto ai ʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue, pea fungani ʻaki ʻene talangofua, pea mo ʻene ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻIo, ʻikai ha lea ʻe feʻunga, pe kāpunga. Ka ko e koloa pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō loto houngaʻia. He maʻu koloa lelei maʻa e puleʻanga, pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. ʻO feʻunga fakakātoa leva e ngaahi taʻu naʻe siʻi tō fatongia ʻaufuatō ai Siʻilai Saane Uatahausi Fonua, maʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā e puleʻanga Tonga, pea mo e taʻu ʻe 10, māhina ʻe 7, pea mo e ʻaho ʻe 8. ʻI he ʻaho ni, kuo toka Siʻilai Saane Uatahausi Fonua ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga, ko e tumutumu mo e aofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa, manatu ʻofa, pea mo e houngaʻia ʻa e puleʻanga Tonga. Koeʻuhi ko siʻi tōʻonga, ko siʻi tō fatongia lelei mo poto naʻa ne fuesia, lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga mo e puleʻanga Tonga. Kuo ne siʻi puli atu he kau pē au ʻo taimi, ka ko e fakakoloa ki he ʻalofi paenga tapu ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku kei māʻolunga ange pē ʻa e pule ʻa Sihova mo ʻene ui tangata ki hono ʻalofi tapu. Lolotonga e taimi kaupoʻuli ni, fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ke ne nofoʻia homou loto mo homou fakakaukau. Pea hoko mai ʻa e fakafiemālie ʻo hangē ha lolo kuo lingi ki he tahi naʻe houtuʻu. Pea fakataumalingi atu ʻene kelesi ki he fāmili ʻo Siʻi Laisaane Uatahausi Fonua, ʻo Lauikuonga pea taʻengata. ʻIo, ka matangi ʻo pea ua, tahi ʻe moʻui ia. Ke mou hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū kimoutolu ʻi hono ʻaofinima. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, ʻOnapō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, Palēmia ʻo Tonga. Ko e ngataʻanga ia ʻo ʻeku fatongia ni. Siʻi folau ʻa ʻi Laisaane Uatahausi Fonua. Pea ʻofa ke ke toka ʻi he fiemālie pea mo e nonga ʻa e ʻOtua. Tuʻa ʻofa. Mālō. Fakamālō atu ka Keliki Tuʻiʻonetoa. Maʻu ongoongo mālie mo fakaʻofoʻofa mei he taki ia ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga ʻi he houa ni. Tau fanongo kotoa pē ki he ongoongo lelei naʻe aʻusia ʻe Laisaane Uatahausi Fonua ʻi heʻene fai fatongia ʻi he puleʻanga. Muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoange ia meia Uitou Sione Laʻasi Fonua, ʻene fai ha ongoongo ʻe kau ʻaki pea mo e fuakava, fakataha mo ʻene manatu melie ki he lolotonga ʻo ʻena feohi. Mālō. Ko e hūfanga ʻo fai muʻa. ʻA ia ka ngou. Ma fuakava he ʻOlita. ʻOlita mo noe ka fēfē ʻa e ʻOtua ki loto ʻaki taʻeʻofa. He ono ʻoku opeope ai. Fakaʻapaʻapa ʻi he pule ʻa e ʻOtua. ʻE fakaʻapaʻapa. ʻOtua, ʻi Laisaane Uatahausi Fonua. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Laisaane ʻi he ʻaho 28, ʻaho 23 ʻo ʻAokosi 1981. ʻI he kolo ko Pangaimotu. ʻO naʻe tupu ʻa Laisaane ʻi he tamai, Malaka Uatahausi, ʻoku ne pekia. Pea mo Fakakesi Latavau Uatahausi, ʻi he Laumālie Siasi Katolika. Pangaimotu Loma. ʻE tupu ʻa Laisaane, fāmili fānau ʻe toko hiva. Pea ʻi Laisaane, ʻi CPS Nukuʻalofa, CPS Neiafu Vavaʻu. ʻE tuku ake mei ai ʻo ako ʻi he Maʻunga Vavaʻu. Piki pea haʻu mei ai ki Tonga High School. Ne toki fakaʻosi ʻi ʻApifoʻou College. Mei ai ki he tipiloma ʻa e Puleʻanga, pea mei ai, ne hoko ko e faiako ʻi he ʻapiako ʻApifoʻou College. Pea toki hoko atu mei ai ki he Puleʻanga. Lakanga ʻa e Siasi, Māmali ʻi he 2001. Ko ʻema hoko ai ko e mēmipa ʻo e ʻaho akoako ʻo Vaipokua. 2016, ma kole ai ki he lakanga lotu feʻunga. ʻO aʻu mai ki heʻene pekia. Ko ʻIlaisaane Waterhouse Pongi. Naʻa ma maheni ko ʻIlaisaane ʻi he taʻu ʻe tolu. Ma toki maʻu hoa leva ʻi he 2001. Fakamolemole atu. Melie ʻeku sino he manatu. Fonu puputuʻu. Naʻe ʻikai ke hoko pē ko hoku uaifi, ka ne toe hoko ko e faiako. Ko ʻene moʻui, mo ua pē lotu. Ko e maʻu fānau. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku lotu, fānau. ʻIlaisaane, pea tuʻu fai te lea ko. Ko e anga ʻo tala. Ko ia ʻIlaisaane. Ui ai ia. Fai vai vai. Telinga mei lahi au. Thank you. Ui ma ki fāmili. Ai ho. Ko ia ho. Ko. Ke te mahi. Tuku muʻa ke wana. Kapau tuku atu e longo. Kāinga ʻofa. Ko e mahino ʻe tuku maʻu, mo e tōnounou. Ko e fatongia. Sio ko e tafaʻaki. Ke hoa, ko ke nima. ʻAi hono mune tō, tō ke aki. ʻAi ke hava lava pē, ʻoua ʻai ke maʻu ke. Ka tala ki ke ʻalu ki fē ia, ʻoua ʻai ke ʻalu, ko e ʻalu ki kuke pē nima mo ʻalu. Ko e ʻaho pē heni te ke fiefia pē koe. Te ʻikai te ke hangē ko au. ʻOsi moʻui. Meʻa ke kule ka Hawaiʻi. ʻAi fakamolemole ka se kau. Tuku atu ko e kiʻi veesi ʻe taha pē ko e kiʻi hiva he tala mai ke fai maʻu pē. Ala ko e veesi ʻa Siope. Taimi faingataʻaʻia, fakafetaʻi pē. Mo e hiva sisi ʻa Siope. Mālō ko Sīsū, mālō Sīsū, mālō Sīsū, mālō. koutou. Mālō. Mālō heni. Sione Laasi Fonua. Maʻu ongoongo. Manatu melie. Ngaahi tolonga kotoa pē kuo ke talaloto atu he houa ni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻo matangani ʻe taʻeongo. Meʻa tēpū ia ʻe nofo mali. Maʻu ʻa e feongoongoi. Maʻu ʻa e feʻofaʻaki. Pea ko hono ola pē ʻo e tau fuakava kuo ke fai, kuo vete ngataʻa ʻi he ʻaho. Ngaahi ʻaho ni ʻoku tau ʻilo ʻi he hoko ʻi Tonga ni, ngaahi tapa kotoa pē ʻi Tonga ni. Siʻi folau atu, ko tuʻa tangata he toli. Ko e siʻi hē holo ʻa e fuakava. Ngaahi ʻaho ni. Taimi siʻi pē ʻa e nofo mali ʻo fai e māvae. Tau fanongo ki he tau fuakava ko ē. Pea ʻoku anga fakaʻotua ia. Ka maʻu pē ʻa hono fua mo hono lelei ʻi he ongoongo naʻe ʻomai ʻe he ʻōfisi palasi, ka pehē ke tafaʻaki ʻo e Potungāue Ako ʻa e ngāue lelei naʻe fai ʻe ʻIlaisaane Uatahausi Fonua ʻi he potungāue naʻe ʻi ai. Naʻe hā mai he fua ʻo e ngāue ko ē ʻa ʻIlaisaane ʻene ongoʻi ʻa e fungavaka naʻe tupu hake ai. Naʻe ako ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo aʻu ki he ako ʻa e puleʻanga, ako māʻolunga ʻa e puleʻanga. Naʻe fakakaukau pē ʻa ʻIlaisaane ke fakaʻosi ki he akoʻanga ʻo hono fungavaka. Pea ʻosi ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻoange hono taimi mo ʻene houa ngāue ke fai ai haʻane tokoni ki he Siasi Katolika Loma, ko ia naʻe tupu ai. Pea toki fakaʻosiʻosi mai ki he puleʻanga kuo lava hono fatongia ʻi hono fungavaka. Tau maʻu e meʻa lelei ʻi he ongoongo ʻo e ʻaho. Kapau naʻe ʻikai ke ʻai ke ʻalu e Sekelitali Vahefonua ʻo tala, naʻe ʻikai ke u malanga au he fakapoupou ʻa tau kelesi tautolu he taimi ni, ʻosi lava pē tau malanga tautolu ʻi he ongoongo ko ē ʻo ʻIlaisaane. Ka ʻoku ou kole muʻa, tuku muʻa ke ʻoatu muʻa ʻa e meʻa naʻe sio ki ai ʻa ʻIlaisaane. Koeʻuhi ko hono fatongia mo hono lakanga naʻe lau mai ʻi he ongoongo. Naʻe hoko ia ko e tokotaha akoako ʻi he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻi he 2001. 2007, 2006, naʻe hoko ai ʻo lotu fehuʻi. Ko e lotu fehuʻi ʻi he tuʻunga ʻo e siasi, ʻoku tapu tatau pē ʻi he lao ʻa e lotu feʻunga ʻo aʻu kia kimautolu ko eni kau faifekau. Ka neongo ko e lotu fehuʻi, ka naʻa ne lava mataʻofi ia pea mo Sione ʻi he fonongaʻanga ʻo e maama faingataʻa ko eni. Ke na pukepuke hona lakanga, ka ko ia ʻoku toka ai ʻa ʻIlaisaane he ʻaho ni. Veesi fai mai ha kiʻi poupou. Talanoa e Saame ʻa Tēvita. 27 e Saame, 5 e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Te ne fufū au ʻi he ʻaho ʻo e mamahi ʻi hono ʻafioʻanga. Te ne fufū au ʻi he potu lilo ʻo hono fale fehikitaki. Te ne fokotuʻu au ki he funga maka. ʻOku kātaki pē ʻi he mahuʻinga e ʻaho, pea mo e ngāue ʻa ʻIlaisaane Waterhouse Fonua, ʻi muʻa ke fai ha kiʻi lavelave atu ʻa e siasi. Ko e lotu eni naʻe fai ʻe Tēvita, lolotonga ʻa e fepaki ʻa ʻene moʻui, pea mo e ngaahi haʻahaʻa, pea mo e ngaahi ngāue naʻa ne fai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai ki ai ʻa e sio. Ko e lotu ko ē naʻe fai ʻe Tēvita, naʻe pehē ʻe Tēvita: Te u tangi kiate koe Sihova. Ko hoku makatuʻu mo hoku fakaʻuʻanga, mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tuʻunuku mai ki heʻeku moʻui, te u maʻu e nonga pea mo e fiemālie. He ʻoku ou ʻilo ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē. Aʻu ki he moʻui mo e mate ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku pule ki ai ʻa Sihova. Kapau ʻe ʻi ai ha tangata mo ha fefine toe nofo ke ne hanga ʻo fakamaau e mate ʻa e tangata, tonu ke ʻave ko vakai. Tau moʻui ni ʻoku tala mai ʻe he tohi, ʻoku ʻa mate pē ʻa kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau hanga noa hotau poto, mo e meʻa ʻoku maʻu ʻe hotau nima, kae ngalo ʻiate kitautolu ko e ʻOtua, foaki e poto, foaki e ʻilo. Pea ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e taimi ʻoku tau nofo teuteu ai, tau ʻiloʻi ne u fanongo talanoa ko ʻIlaisaane. Naʻe moʻua hono sino ʻe he fokoutua. Tau fakamoʻoni ko e fokoutua ʻoku mamahi. Ko e fokoutua ko ha faingataʻa ia fakaesino. Ka naʻe tala mai ʻe Saane ia, talaange ʻe Saane kia Sione, Sione, ʻe fufū au ʻe Sihova lolotonga ʻeku mamahi ʻi hono ʻafioʻanga. Ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova, ʻe ʻIlaisiāne, ʻene falala ʻi he ʻaho pea mo e pō. ʻEne moʻui ʻi he ʻOtua. ʻE foki e mateʻanga e tangata ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, lolotonga pē ʻene mohe, mālōlō ai pē. Lolotonga pē ʻene lue hala, tuli he meʻalele. Lolotonga pē ʻene ʻalu ki ʻōseni, ʻosi ai pē. Ko kinautolu ko eni ʻoku moʻua honau sino ʻi ha fokoutua ʻo lau uike, lau māhina, ʻoku tau tui ʻoku nau maʻu faingamālie ʻi heʻenau loto kole ki he ʻOtua, ke ʻafio mai ʻa e ʻOtua ʻiate kinautolu. ʻI honau fokoutua mo honau faingataʻaʻia. Ko Sihova ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa. Makatuʻunga e lotu ko ē ʻoku fai maʻu pē ʻe Tēvita, ʻo kole kia Sihova ke ne ongoʻi hono leʻo, ʻene toe mo ʻene tangi. Tali ʻe Sihova ʻa e kole kuo fai. Pehē ʻe Saole, Sihova, ke ke ongoʻi hoku leʻo, ʻa e ngaahi lotu tāmaʻu kuo u fai, lolotonga e mamahi naʻe fepaki mo ʻeku moʻui. Ko ʻetau nonga, ko ʻetau fiemālie heʻetau moʻui lelei. ʻOua pē ke tau aʻu ʻo faingataʻaʻia hotau sino. Kaila pē Sīsū ē ke moʻui. Sīsū ē ke moʻui. Ko e ʻikai ke manatu ai e taimi moʻui lelei. Kae toki hoko e ʻaho e mamahi, pea mo e faingataʻaʻia, pea toki ui mo kumi moʻui ki he ʻOtua. Fefine ko eni. Tau fanongo hono hisitōlia, tau fanongo hono ongoongo, mo hono piokalafi. ʻA e ngāue lelei naʻa ne fai, he naʻa ne ʻofa hono fuakava, ʻofa heʻene fānau, ʻofa e siasi naʻe kau ai. Lotu ʻa Saane ʻo kole ki he ʻOtua, Sihova, ka ko kiate au hoku hala te u fou ai. Tataki au ʻi he hala ʻoku ʻilongofua. Koeʻuhi ko hoku ngaahi fili mo kinautolu naʻe fakafepaki lolotonga ʻene kei moʻui. ʻE fakamolemolea fakataha kinautolu. Pea ʻikai ke ʻi ai ha hala ʻa Saane lotu ʻa hono ngaahi fili. Ke kau atu ʻa Sihova ʻi hono fakamolemolei lolotonga ʻenau feohi. Ko e mamahi ʻoku puli e meʻa kātoa ia ʻiate kitautolu. Pehē ʻe he Saame, Tēvita, te ne fufū au ʻi he potu lilo, ʻi hono fale fehikitaki. Ko e fufū mālie naʻe fai ʻe Sihova maʻa e moʻui ʻa Sāne. Taimi kotoa pē naʻe ngāue ai he potungāue ako, naʻa ne pou ʻao ʻi he ʻaho ke ʻuluʻulu ʻene ngāue, ʻoange kiate ia e poto pea mo e ʻilo, ʻoange kiate ia e fakakaukau lelei ke fai ʻaki hono teuʻi ʻo e kahaʻu ʻo e fānau ʻa e kakai. Naʻe pou afi he poʻuli. Koeʻuhi naʻa ʻalu he hala pea tūkia hono hala ʻi he ngaahi fili mo e hāhā ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Tau fanongo pea tau vakai pea tau sio he ngaahi ʻaho ni. Kuo ʻalu eni ʻa e kakai fefine ke tokolahi ange ʻa kinautolu ia kakai fefine ʻoku maʻu mo e faitoʻo konatapu ʻi he kakai tangata. Mou fakamolemole pē ka fēfē malanga. Mahino kiate kitautolu ko e ʻaho hotau valokiʻi, ko e ʻaho ia fakamoʻui. Ko e paʻanga ʻoku tau maʻu he taimi ko ē ʻoku tau ō ʻo tufa ʻa e faitoʻo konatapu. ʻAi maʻu ʻa e ola. Pea te u hoko, ka maʻu kita ʻoku te ngāue ko. Ko e meʻa ʻoku fiefia ai e fakamatala naʻe fai ʻe Sione. Ko e tangata mo ia naʻe ako, ka naʻe toe māʻolunga ia e faiako ʻa ʻIlaisiā kiate ia ʻi he ako naʻa ne fai. He naʻa ne hanga ʻo fakamāmai. Ngaahi ʻaho ni ʻoku fai tuʻutuʻuni e ngaahi hoa ʻa e kakai fefine. Talaange ki hono ngaahi hoa, ʻalu koe ʻai ē, neongo te ke ʻalu ʻo ngāue pōpula. Sai pē ia, te ke ʻalu koe ʻo ngāue pōpula, ko e tuʻutuʻuni ʻa taha. Pea ʻoku lahi e ngaahi ʻaho ni, pea ʻoku tau malimali mo tau kata he ngaahi ʻaho ni, ka ko e meʻa kuo hoko ia ʻi Tonga ni. Te ne hanga ʻo maumau, te ne hanga ʻo veteki ʻa e fāmili, siasi, fonua pea mo e puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou nofo au ʻo fakakaukau ki he ʻi he ongoongo ko ē naʻe fai, ʻi he langa nofoʻanga naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Pehē ʻe he Saame, te ne fokotuʻu au ki he funga maka. Pea naʻe mahino kia ʻIlaisiā, ko e lotu, ko e maka tuʻu maʻu ia ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku lau senituli ʻa e mahino ia ki he loto, mo e loto ʻo kitautolu, kuo hoko e lotu ko e maka tuʻu ia. Taʻengāue, taʻeʻalia. He ko e fokotuʻu ia mei he ʻOtua. Fakakaukau ai ʻa Saame, ke haʻu ʻo lotu ke ui, ke tuʻu ai ʻa hono hingoa mo hono hisitōlia ʻi he funga maka, ke hoko ia ko ha maka tuʻu ia ki he hoa pea mo e fānau. Tau fanongo kotoa pē he ongoongo ʻo e ʻaho. Hū mai pē ʻo mali he 2000 Hū ai pē akoako. 2006 pē, hū ʻo lotu pē ui. Mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, tokoto ai lahi taʻane he makatuʻu. Maka ʻoku malu. Te fakamalumalu ai mei he laʻā, mo e pupuʻa ko ē ʻoku tau tailiili ai he houa nei. Kau mai ʻuha pea mo e afā. Fakakaukau ʻa Saame, ko hono maluʻanga. Ko hono maluʻanga, pea ko e maka eni naʻe tuku ia ʻe he kau tufunga, ke hoko ia ko e fungani makatuliki, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Luka ka ʻā mai ua sie ko ē. Mate mo pule kota. Ngaahi Saame kuo ʻosi maau. Tautolu eni, fakaʻamu ke fai atu ha tokoni. Tape ngaahi Saame. ʻAmanaki lelei kia Sihova. Loto toʻa. Pea mole ʻi he ngaahi Saame ʻa e manavahē, kae fakamālohiʻi hono loto, ke ne loto toʻa. Langa tautolu he ʻaho, ka hoko ange. ʻI he ngaahi Saame, 210 eni, kuo hiki. Te u fakaʻatā mai e kau toketā ki tuʻa. ʻOku pē ʻoku tā mai mei falemahaki kuo hiki e ngaahi Saame. Ne kau ai ʻa Sihova heʻene hanga ʻo tokoniʻi e kaunanga ko eni, ke ʻoua naʻa faingataʻaʻia e moʻui ʻa Sione ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Naʻa ne hanga ʻo fakafaingamālie. He naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tuku ʻa ʻIlaisiāne ki he potu ʻoku lilo, pea mo e fale fehikitaki, koeʻuhi kae ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue kuo fai. He kuo ne tau e tau lelei. Lava ai mo e fakapuepue. Lava ai mo e ngāue. Ka naʻe hanga ʻe ʻIlaisiāne ʻo fai e fakafisi mo ha tatau fakaʻosi ki hono fuakava. Pea ko e meʻa pē naʻe kole ange ʻe Saame, nofo tauhi ʻeta fānau. ʻIo. Kiʻi fakamalumaluʻi. Kiʻi siʻi foki kiʻi talavou. Naʻe makatuʻunga e fakafisi naʻe fai ʻe ʻIlaisiāne. Koeʻuhi he mavahe mei māmani ki he loto langi. Te ne anga ʻo vete, te ne anga ʻo tatau fakaʻosi hono fuakava mo ʻene fānau. ʻO hangē ko e ʻaho. ʻIlaisiāne, lahi mo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻa e Faiteni kae ʻumaʻā e pule vahefonua. Ka tau fai ange ia. Fakamolemole ka tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa. Mālō. ʻE Tamai homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻA ia ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. ʻIo. Ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe moʻui pē ia. ʻIo. ʻO kapau ʻe mate. Ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia ʻe ʻikai mate taʻengata ia. Moʻoni ia. Mau kole ʻi he anga vaivai, ʻo mātoato kiate koe Tamai. ʻIo. ʻO tuʻu hake ʻa kimautolu mei he mate ʻo e angahala. ʻIo. Ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻo ka mau ka ʻalu ʻi he moʻui ni, ʻIo. mau mālōlō ʻiate koe. Pea ʻi he toetuʻu lahi, ʻi he ʻaho fakamui, ke ʻilo ai kimautolu te mau lelei ʻi he ʻAfiona. ʻIo. Pea ke mau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia ʻa ia ʻoku fakahā ʻe ho ʻAlo ʻofeina. Ke ʻofa kimautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo manavahē kiate koe. ʻAu ʻa kimoutolu ko e fānau monūʻia ʻa ʻeku Tamai. Mou maʻu ʻa e puleʻanga naʻe teu moʻo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻE Tamai, ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakalauloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Molemole, ko e lava kakato ia ʻo e ouau ʻa e siasi. Hoko atu ki he motuʻa ia mo e fāmili. Mālō. Mālō. Una, take the lead. Again. And the lead again. Lloyd. Sai pē ia. Sai pē ia, kamata ti. Lue, Vuna, Vuna. Taʻahine, lava mai ke siʻi fakamalumalu ki he faitā ka te fati mai. Left. Slow. March. tā ke haʻu e polisi ʻo toʻo e sipa. ʻAlu lalo. Kātaki tau fakahāʻeleʻele leva ki he fonua. Mo meʻa. ʻAla ʻi lalo ʻi loto. ʻAlu atu ai pē, hangatonu atu ai pē. ʻAlu atu ai pē. ʻIo, naʻa ke muʻomuʻa koe. Mai. Vuna. Vuna. Ala e tau makatāpuni, peka. Tapu mo e Vunivalu ʻo loto tatau. ʻOtua Māfimafi. Ka ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he hoʻatā ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki tokoni pule faifekau, ʻo maʻa sekelitali lahi ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina vāhenga Kolofoʻou. Kae ʻumaʻā haʻa taki lotu mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he fahu ne meʻa pē ke fakalāngilangi ʻa e pekia ʻi hotau loto fale. ʻOatu e fakatapu ki he CEO Ke tokoni talēkita ʻaki mo hono tokoni ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Fakatapu ki he kau puleako. Pehē ki he kau faiako. Ko e kaungā fononga, kaungā pilikimi, kaungā toho palau ʻi he Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue. Fakatapu atu siʻi fānau ako. Mafita ʻuluaki. Fānau ako, Form 7 ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. ʻOatu ʻa e fakatapu ke aʻu atu ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he faiifi, ʻumaʻā e kau ifi ʻeiki ʻo e funga paʻi mutu mo e kihi lelei taha. ʻIo, ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he uitou, ʻumaʻā e ongo faʻē uitou, Teisi, Fonua, ʻumaʻā Falakesi, Natamao Waterhouse. ʻUmaʻā ʻa siʻi kāinga ʻofa kotoa pē mei he tapa kehekehe ʻo Tonga ni. Mei tokelau, hahake, hihifo, vaheloto. Tau fakatahataha mai ʻi he hoʻatā ko eni ke fai e fakamāvae pea mo e fakahekeheka ʻo e faʻē fita ko ē, ʻIlaisaane Waterhouse Fonua. Malanga mālie ʻa e tamasiʻi faifekau ʻi he ouau fakamāvae ʻo e ʻaho ko ē. Kae tuku ke u fakamālō atu, fakafofonga e fāmili, fakafofonga e uitou, mo siʻi fānau paea, fakafofonga atu ʻa Teisi mo e fāmili, ʻumaʻā Falakesi, mo e toenga fāmili mei fakatokelau. ʻA e fakamālō loto hounga moʻoni mei he takele homau mafu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he hoʻatā ni ke fai e fakahekeheka ʻo e faʻē fita. Pea kuo lava ia ki hono ʻapi maʻu. Pea tauange ke na toka he fiemālie. Siʻi kāinga ʻofa, ʻoku ou kole atu, tau ʻofa he uitou mo e mata e paea. Ka hili eni, ko ʻetau tutuku ʻosi ʻaupito. ʻIkai toe fai ha meʻa ia. Kole atu kia kimoutolu. Meʻa atu ʻa hahake. Meʻa atu ʻa hihifo. Meʻa atu ʻa vaheloto. Kau meʻa ko ē naʻe lava mai mei he fakatokelau. Heka leva he vaka he Tūsite. Kuo toe nofo mai. Kaela. Pehē ʻa e kole. Ke tau tutuku he ʻaho ni, ke tau tutuku ʻosi. Ka ko e kole fakaʻosi, mau kaungā kole mo e faifekau ki he uitou. Sione Fonua, nofo maʻu. Fokasi pē. Fokasi pē Senituli Sālesi. mo e fanga kiʻi mata. ʻOua te ke toe focus ha meʻa kehe. Nofo maʻu ʻi ʻapi. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻofa ʻoku teuteu ʻe Senituli pea mo e uitou. ʻIkai ke toe talata e hala, te ke ʻilo pē ʻe koe. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. ʻIkai puli ia. ʻIkai ke puli ia. Word to say bye to mommy. Mālō. ʻOku maʻu pē, ʻoku maʻu pē ko e ʻaisi maʻu so mo te hili ha mo meʻa, ē? ʻIo.